Дала боху Къуръан чохь: «ولا تجسسوا». И цхьа дош Дала бохуш вай лардича, вайна юкъахь вовшийн дезар а лаьттар дара, вовшах дашар а лаьттар дара. Дала боху: «ولا تجسسوا». Вовшийн сакхташ лоьхуш ма лелаш боху. Вовшийн сакхташ дуй, уьш толлуш ма лелаш боху. Кхидерш санна. Цхьа дош ду-кх и. Вовшийн сакхташ дуй, уьш толлуш ма лелаш боху. Цхьана дийнахь Ӏабдуррахьман ибн Ӏауф, элчан асхьаб ву, изий, Ӏумарий, и шиъ буьйсанна араваьлла Мединатехь лелаш ву. ТӀаккха и шиъ хьавогӀуш волуш, «شب لهم سراج في بيت». Цхьана хӀусамехь латийна чиркх го-кх цу шинна. ТӀаккха тӀевоьду и шиъ оцу хӀусамна. «وإذا باب مجاف». ТӀекъоьллина лаьтташ неӀ ю, чохь хьахезаш гӀовгӀанаш ю-кх. Мохь бетташ шайн самукъадаьлла гӀовгӀанаш ю-кх чохь. ТӀаккха Ӏумара олу, Ӏабдуррахьман вац цуьнга: «Хьенан хӀусам ю хаьий?» олу. «Ца хаьа шена», олу. «Шена-м хаьа», олу. «РабиӀат бохучун хӀусам ю и», олу. «Уьш хӀун деш бу хаьий?» олу. «ХӀун деш бу? Уьш къаьркъанаш бу», олу. «ХӀун ду вайша-м?» олу. Оцу меттехь Ӏабдуррахьман вац цо олу: «Дала хӀун аьлла вайга?» «ولا تجسسوا» ца аьлла, нехан сакхташ ма леха ца аьлла, аьлла, вайша дӀавоьду олу. Уьш шаьш болчу метте дӀавоьду иштта. Ойла ца до. Илсхан Хьажа вац цо олуш йолу: «Шайн урдон тӀехь делаш асар», олуш йолу. Нехан урдон тӀехь ма делаш асар олуш йолу. Шайн урдо дуй, цу тӀехь делаш асар олуш йолу. А нехан урдон тӀехь ма делаш асар. Кхидерш санна. Дала декъал дойла вай. Дала я дуьне, я эхарт ший декъал дойла вай.